Ingdem hokabrai si karbi disum seronga celong thisiri la penta han vuti hai hoi kelong sung oma matha ignang nilo humrik non hilipet kedam to waralo ijang po thisiri akudata lo angton ben katini pan humrik non 600235 109 along humrik non thing thelong ikji lapen ni nuguri long ikji lapen vuti lagi non se paikari pon de namate hat to kalong ni prasih nilitum news 24 karbi lo channel kerang aratum han alitum news 24 ahin penal tum han kardom pazir lo nilitum non pedap head apor histaminali tumpak taklang ponlo indeng hokebrai si karbi disunim seronga jelong dipu tara lang solong ke padupon non penangan indeng hokebrai isi anang liado sebang so padupon bangbom pen non nilitum akaprek along stame isi prek je kasonang litum han paklang pon bom lo so paklang pon bom along nilitum non nilitum agriculture department along sai mate karbi lo tonmas council pen ahin pen ke padupon agriculture department along akaprek ason mate karbi khai phan kenang sorason lahai staminang litum han paklang ni pani libori ponpo nilong bangso karbi risunim seronga jelong ko pipi ko son man nilitum arloan stame nalitum han paklang phan bori ponpo nilong camera person alang na paklang phan libori chuniri pon paklang phan libori chuniri pon bom lo non paklang pon bom se ban bom lo non litum langdam bunte litum akhai amgong ke chutiki arat sikao ilitum chutiki arat chutiki akhai sikong kiduk det arat sikong aposi ilitum ka chutiki ke kenang sot maksud chutiki ason jong sinang ji bunte litum kenang sot dupik na so kenang sot dupik bunte piloga indeng phokabrai si karbi risunim so ronga jelong nang litum kadoko ve abang phu pang phipis tami kenang sot tunete ilitum chutiki asika son mate kachini ne son tami chini pon eje noni linali tum han paklang pon ji nilong conversion lang hido conversion lang phansini li paklang phan chuni reglo ladak project ason mate kechini ne son tami nang litum thekpon longji la bangso ke dolake indeng plikebra indeng phokebra si karbi risunim so ronga je along dipu tara lang solong ke padopon along si la bangso sai mate la bangso asika son nang litum han paklang pon lo labangso dim lake agriculture department labangso agriculture department lake karbiang lo tonmas council ahin pensi labangso dipu tara langso along ke padopon indeng phokebrai si karbi risunim so ronga je long si bangso papadopon lo nilitum news 24 ke lang arat atum phanali tum manso se pachini phani tum bori pon bolmate wai face tami nonil tum long inula bang bhudo alangli bangso agriculture department along nate dipu tara langso long ke padopon indeng phokebrai si karbi risunim so ronga je long alangli kachet nang chetong nun ben alangli nil camera person alang phanchuni per alangli long langdam punya alang di kitab mate alang di pinang anak hormu mate asikason ponlong lalang lipan ku piepot ku piesikason si ponlong ma pendek lang li dak ke bang pen pipi tek long ma alang lipan ni li kachini pan bori ponpo nang li bang so dim long pen bang pen nang li pipi tek long pen pipi ponlong nili lo so dim long men ke bang ke isi mane ningarok piklo mane nili la haim yo magazine hormu kitab hormu ta long pon ke la ke nili to ma phan mane kitiki ji phan la jate ke claim ke dam lahai anso se ilitum karbi tum da prang ke dam ya phan la posonak thak se ladak itum pakecheng be ke tok pilo la soteng be ilitum follow ponong te ilitum tiki ponong ko nang li lang pru pen nang li si lang pru nang li pon pe tami nang lang pru pen nang li ko an ningarong dolo mate ko an ningche the dolo la so sai ka ningarong pa piklo ningche the piklo la poson asai ke deng pon bangke ite nang li indeng phokebrai si karbi sum se ronga je long pen news 24 ke lang ral pen karbiang long ra panang hin pen mea message pi tu nilila so news 24 along ala basona bitung along sampai yo nili chunuri ke la pehlo je la karbiang long ra tu ma phan la poson tak thak la so bangso news long kelang ka chetu je phan la pen ke perthe mission anso se alang li tuma news kiba ngelang festa mission news ke tham ke bachini pon paklar thai ka pot alang le tuma chor par piglo news 24 kan kurang tu nang litum thekpon long lo la pen tarji pon long lo je dak ke bang pen alang tum ko non alang lim ko ansi pipi si pon alang litum bangso kitab pon pen alang tum ko an ko pise ale long ji ma la bangso tak same alang di pak than paklar pon lo la son tak sinil tum an su sa long lo tamen nang litum han paklang pon jis tamen non bangso sain kun ke nil tum an si repon chet ko nilong ke person fangkari tang cerap chitun pen petang pang da pon nili jiten news 24 karbiang long